Республикӑра кӑкӑр шыҫҫине хирӗҫ кӗрешмелли эрнелӗх пырать. Ҫавна май медицина учрежденийӗсенче уҫӑ алӑк кунӗсем иртеҫҫӗ. Наци библиотекинче вара онкологири пӗлтерӗшлӗ ыйтусем ятпа наукӑпа практика конференцийӗ пулчӗ. Унта Мускавран, Кировран, Чулхуларан килнӗ специалистсем тухса калаҫрӗҫ, шыҫӑна сипленмелли ҫӗнӗ мелсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫынсене сыватасси, онкологие пула пурнӑҫран уйрӑлакансен йышне чакарасси, ракпа чирлекенсен пурнӑҫне лайӑхлатасси ҫакӑ регионсем хушшинчи наукӑпа практика конференцине пухӑннӑ тухтӑрсен тӗллевӗ. Кашни хӑйӗн опычӗпе, чылай вӑхӑт хушши ирттернӗ тӗпчев ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Паянхи кун ӳпке шыҫҫи чи анлӑ сарӑлнӑ чирсенчен пӗри. Чӗмпӗр хулинчен килнӗ медицина наукисен кандидачӗ Людмила Данилова ҫак амака химиотерапипе кӑна мар, иммунотерапипе парӑнтарма май пурри пирки каларӗ. Пирӗн республикӑри онкологипе аптӑракан хӗрарӑмсен 19 проценчӗн кӑкӑр ракӗ. Шел пулин те ҫак чир сарлать кӑна мар, вӑл ҫамрӑкланса пырать. Кӑҫал Канашра онкологи пулӑшӑвӗ кӳрекен амбулатори центрӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта, сӑмахран, 30 ҫула ҫитмен икӗ хӗрарӑмӑн шыҫӑ пуррине тупса палӑртнӑ. Пӗри ӗнтӗ 27 анчах пулчӗ. Вот хӗрарӑм ӗнтӗ вӑл ӗҫекен ҫын та мар, ӗҫленӗ ҫын яланах вӑл хӑйӗн сывлӑхӗшӗн тӑрӑшса тӑнӑ. Ну, пӗр ҫулталӑк хушши килмен те вӑл ҫав вӑхӑтра. Мускавра пурӑнса килнӗ вӑл. Ниҫта та кайман пулин те вӑл врачсем патне. Вот ҫав вӑхӑтра ун кӑкӑр ҫинче ӳссе ӗлкӗртнӗ шыҫӑсемпе. Ҫавӑн стадийӗсем пит хӑрушла пулмарӗҫ. Вара ҫавӑнпа та вӑл лайӑх лечени получать туса чӗрӗлсе пырать майӗпен. Шанатпӑр, вӑл тата тепӗр ача та ҫуратасшӑн. Кашнин сывлӑхӗ хӑйӗн аллинче. Кӑкӑр шыҫҫине тӳрех асӑрхаса аталанма парас мар тесен ҫулталӑкра пӗрре е иккӗ онколог, гинеколог, маммолог патӗнче тӗрӗсленмелли пирки калаҫҫӗ тухтӑрсем. Ача ҫуратнисене пепкине кӑкӑр ҫитерме сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ сывлӑхшӑн питӗ усӑллӑ. Хӗрарӑмсем кӑкӑрсем ҫитерме тӑрӑшчӑр, хӑйсен ачисем тӗреклӗ те ҫирӗп ӳсчӗр тесе. Вӑл тата ачи валли кӑна мар, вӑл хӑйӗн валли те кирлӗ. Хӗрарӑм нумайрах ҫитерсен вӗсен хушшинче сахалрах чирлеҫҫӗ кӑкӑр чирӗсемпе, шыҫӑ чирӗсемпе те. Конференцире палӑртнӑ тӑрӑх, кӑкӑр шыҫҫи ытларах 35 аллӑ ҫулсенчи хӗрарӑмсен тӗл пулать. Хӑшӗ-пӗрин вара ҫак амак 70 ҫулта та тупӑнать. Канашри онкологи пулӑшӑвӗ кӳмелли амбулатори центрӗнче ҫитес вӑхӑтра химиотерапи уйрӑмӗ уҫӑлать. Унта виҫӗ вырӑн пулӗ. Ҫакна валли лицензи илнӗ ӗнтӗ. Унта Патӑрьел, Елчӗк, Комсомольскипе Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗсенче пурӑнакансене йышӑнӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра ҫакнашкал тепӗр виҫӗ центр хута яма палӑртаҫҫӗ. Канашра ӗнтӗ ракпа чирлӗ ҫын пин те икҫӗр тӑрать. Вӗсен хушшинче вӑл ҫӗр ытла ӗнтӗ хӗрарӑм кӑкӑр чирӗсем чирлесе иртсе кайнӑ темелле ҫавсем тӑраҫҫӗ. Канаш районӗнче пӗр 500 ытла ҫын тоже учета тӑрать. Вот вӗсем чирлисене уже сыватнӑ хыҫҫӑн тӑраҫ пирӗн патра тӗрӗслеттерсе. Шыҫӑпа аптӑракансене патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Вӗсене ятарлӑ программӑпа тӳлевсӗр эмелпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫитес шӑматкун юпа уйӑхӗн 19-мӗшӗнче республикӑри онкологи диспансерӗнче уҫӑ алӑк кунӗ иртӗ. Унта маммологсем консультаци ирттерӗҫ. Тухтӑрсем патне лекес тесен малтан электронлӑ майпа ҫырӑнмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.